Mama right? Ndise-right for ndisendim ntwana yam. Se-right wena. Kusekuhle mfowethu. Yo, nganami andinawe bendingagoduki. Hayi wena la kugwinya ibhayi. Into nofuna ugoduka. Andinawe bendingagoduki. Mfowethu bengigodukile kulo December. Yo, andiyazi imigidi yaba ayalapha hayi kodini. Yo, andinawe bendiphinde ngingagoduki mnganami. Yo, hawu ugoduka nini mfondini? Yo, wena. Ngosiqala ugoduka after 11 years ungagoduki. Ngokuzawutya ukugoduka kwakho. After 11 years ungagoduki. Konba and ke mos ungumuntu ungaphangeli wena ungirhamatya apha. Unginobhambasa ujikeleza apha yonke lelali. Ngoku wena ngosikugoduka busendoni kokwenu. Uyoxhela inkomo. Busendoni uyokwenza umgidi. Buyathini kokwenu wena uthemba usithi uyena ntoni kokwenu. So ngicela ngogoduka. Uyoba wena batshana apha. For sona ngokugodukile bathi abatshana thanks. Malubeka bani okuba ukutya kwethu. Hayi mani umngcola ngogoduka apha. Hawu nomona mfowethu ndixelela kamla ibhayeli likuginyile. Mpofayela ikwayile nkazana yakho. Wehalo mntana wakutyisa lo mntana lo. Wayithi ungayiboni. Bawuyibonile hange wakuyiqwetile. Into emntanami yo mfowethu kodwa imigidi yapha. Uyabona pha kwenziwa la njengalapha kube kulinda u1 captain. Xa nilinda u1 babuyabekwa apha utywala. Uyaselwa mfowethu. Inyoka niphetheyo kanabe phindensela nana usela nini? Hayi kaloku mna Mpehle mna andigoduki mna ngeza big days mna ndiyehla nalapha enyangeni mna ndiyehla kokoko mna xa ndicinga ugoduka mna ndiyagoduka andigoduki ngezilentuka hayi kona imigidi iyafana nalapha mfondini yo ezibili ubaleka imigidi apha uya kwimigidi engapha yosela ibhiya ezishushu ngapha siye ezibandayo apha for soba umqombothi nebrand apha ngamapolisa nangulelo udale angamapolisa apha iqhego apha linikwa i5 liter apha kwasezilalini apha unikwa ibrand unikwa ilentuka ibhiya unikwa umqombothi okrarha nakhona apha kwathi umqombothi walapha ugaliswekile kwenzela wehle kamandi gqiba sithe mapolisa sithe kolisi sithe sijwejwe bhana ninikwa nje ikhasini eshushu nalapha uthe brand kwelalanga lihlaba umhlaba hayi mani zofundekela ugoduka apha ndiyehla mna nalaphakathi enyakeni. Hayi kodwa mfowethu noba bendingaphangeli noko ndibekile kandiye nje hamba ndingurhamatye kutheni umbiza ngelo gama kandiye nento phaa kodwa uvuya kwabe belila ndigoduka bathi into ndizawubuyeni ndiyabaxelela hayi ndizawuhla wena nokojuni nento ndifuna uhlala nje ndikhola kuya ndinento phaya yukumandi phaa bendingayazi mfondini phofu umnganami utye kakuhle kweli cala unyaka. Hali inene uba uyenento uyenesusu nomqala. Hayi mntanam bana andifuni uxoka bafu kanditye kamandi tu andifuni uxoka heyi fondini inyongo hlobo indiphethe ngalo bafu hayi bafu bethi ndiyabhubha umaka ndiye ndazixokisela uzimaqwele ndathi ndibuyekile utywala kwabuya ingqondo uba yeyi kusekhona eNew Year kanene kusekhona esithonga naze ndibuyeke utywala uyayazi loo nto. Kanti kubani mna ndiyeke utywala ngokuthi watsho nophela wathi uyazixokisela sozibuyeke etywala wena komba fondini esaphila la mama esaphila lo wagrumbela laa nto phaa noba wayiliba noba yigrumbelaphi balekaka ndifuna uba iphinde iyeke usela utywala kasibusela unaphakade anaze ndiyeke utywala. Hayi ndiqonda uyaluthusa ke kwe ufuna ungixelela ubuhlobo bezawuphela ngolo hlobo ngoba bubuyekile utywala ndokhangela omnye kasoze ndibuyeke utywala lonwabo lwami olubusetywaleni yabona ngoba benemali nje basithetha nje ngendisibeka apha isijwethe kona ukugqibela ekudala mhlobo wami hayi beqonda kulahla. Hayi mani futhi basisuke kwezona ehlo ngoku fondini uqonda uba khange uye nayo nehamba idlala awuzanga nayo nebuya idlala unobhampasi kodwa wena. Qalile ke into zakhe ihamba idlala yalo nisekhona zona zingosifuna umsebenzi usafuna ihamba idlala kuJanuary ngofundini akho nto zahamba idlala nantoni sijonge umsebenzi nencwadi zabantwana zesikolo ake siphumle at least ke kule nyanga izayo ngoFebruary siqale siqhube mngana. Ehle linene elo ke istayipek hayi bafu kuthiwa ngoku abantwana abazulentuka ngoku abazungena esikolweni ilentuka apha emzimhlophe i100 engayiphethanga ngesandla umntana istayipek kuthiwa kufuna istayipek ngoku Mpehle and umntana funeka umgcine ngoku funeka umgcine kwakho ba unayo i100 ndithi ndizawufuna itransfer mabanike itransfer umntana uyawufunda ezilalini akufuna stipend pha ndiyayazi mos uba
okay uma wakhe angabhali kakhulu musa because neziklasi angazingeni uzawukhazela lamaphepha bewabhalile yabo ezancwadi uyabona lana ungathenga incwadi sekhona incwadi sekhona indawo ezingabhalwanga pha uyabo hayi mhlobo wami into wandibhida ndabuya sewukhomsha bebhayi ngo-40 ndimke intsukwana kuzokubiza izintwana ezona kuthiwa ngama-bombastic words ngoku ubiza ama-bombastic words intwana ezona kuthiwa zii-typex kwam kanje intsukwana ngomfundi sewukhomsha wena mpela alokwekwe istandard siyatshintsha yabo each and every year ngomnye unyaka lo uyabo i-levels wena usuke left kaloku awuzusazi i-stipend zile ntuka zinto like si-stationary actually uyabo i-stationary ke zincwadi ezizawudingwa iipriti lamaphepha la amhlophe yabo lamaphepha amhlophe amanye ayi-250 kanye 500 lamaphepha photocopy ne-toilet paper inintsi nje into efunwayo suppose nyhani uba sigcina qha kamandi izikolo zawuvulwa kamandi bayapeya abantwana so uphela ingathi kulaa mali abantwana ngelungiselela istipend uyabo because sebezawuvula ezimfeneni ngoku uyabo ngoku ndirayithi ndiziklinile kulo Disemba oko ndiselile nto kurharhayo nele ntuka nomhlonyana ndiyaziklina ndigrand ngoku funi niks utywala ndiyakuqhula nje nangoku sitawuhamba uphetha kahambi endlani hayi hloyo uhambi pholile ngoku ndithi sinqa kamandi ngoku silusi mntanam khawufumane nomntu phezilalini yeyi awunobhampasi nyhani wena ubuthuntu kwedini wena awomtatako wayenjani hayi ndiyakuva mnganam ndiyakuva kanti uthetha ke toilet paper baneento zoncamathiseni nala maphepha mhlophe okay zizitaypex ezo hayi ndikuvile kodwa kuyabona kule nobhampasi hayi bendinguba ufika kwam bekusiliwa ngahamba left and right ngamatsheri ndiphantsi ugoduka weke kapeli iholide ndifuna ubethwa phaya yeyi ibonisa ba besingafuni nomoduke bebezela abantwana kum andingo yothetha ngumntana uzothetha kum fonini noba bendidibanisa i-4 a day qho ngemini ndiyayitshintshatshintsha ndiphantsi ubethwa yho hayi suka ubuthuntu kangaka ungathi ubuthuntu sowunxilile wena sowunganxilanga and ndiyabona uba wena ufuze uyihlo wena kanti ube wedwa kutatakho thina apha kutatam siba 11 thina siba 11 ingiloku mntu uzalwa ngumamakhe kulo sinomama different mothers wena hayi suka yho wena kwethini wena hlala bebhayi xa ube lapha ecam kwam ube nemali yotywala thenga utywala suka bandixelele ngotata akho mna mfundini ufanele beba-11 bengondli nokondla laa mntu loba abanye amagama ndikona uyanazi nonke amagama enu uyalima angayodlantuka angayovuna uyalima angayovuna suka ndanoluswa koomama benu ningoosista boomama benu nibiza neziduko zoomama benu mos kwawena lo ngumamtshawu wena qala ungakulingi ungasiyeke because ungasofaka nootata ngo uveza utata ama wayesesishumane nimazelapho wena ungandikhubekisi brawe masesesiyeka ma awuxolo ke mhlobo wami ukuthetha inyani eyona nto ibalulekileyo wena ihlo ule ntuka uSteven ingathi uyavula nge-12 kule veki Monday ezimfeneni bafu stipend safuneka ngolesine ngolesithathu sivula nezikolo ngolesithathu masiqale thina ngomvulo ezimfeneni because sifumane for 120 ngoku uyabona istipend sibaleka siphelele 100 rand ongena egeyithini siphinde cha uyeka utyafu uzume imfene eyi-1 khawuzame noba yi-4 yemfene yho tyhafile mani yeyi yabona ndithetha into enengqondo ke ngoku hayi le nto ugqibo ithetha ngoku uthi kuvula nini Monday mhlobo wam hayi enkamandi ke mose ziyafuneka basivula nguMonday ngolesithathu singakwazi ulanda kohlobo utsho ngalo ne kodwa ndinokwazi mfondini ukunqumlela kuyifoni noko kuyi-2 zamane kokuchupha yakulathu noko bendiphelele mos kwi-1 ndizamchupha ya-2 kulo kaloku andinamxhelo mna mfondini yeyi akonto uyaziyo nondinceda ke ndiqhube nam noba yi-3 ke at least undishiye nge-1 apha kule 4 yakho akho ndawo uyazithengisa something ndikhe ndamfo ndidumise kakuhle hayi nje kancinci ungandishiyi ngamandla apha kule mali yhu kodwa i-4 ndangam hayi fondini jonga mntanam andifuna uyingxola ke le yabona umadubhula gala wonke eglasini usele uthathe ngothi usele laqa nje izawuphuma yonke apha ezantsi akuxelela ungabetha ne-8 uthi kutheni mna ndiphelela ko-6 betha ne-8 bafu istipend khumbula
funeke sisele utywala kuthile emva koko. Stipet. Yonke into ithatha indlalo kanti bodi serious lo uyamxhela kwamadubhula ngoku. Umadubhula into vasinja mos nochiza apha phansi xa kintakumba. Andinazi intakumba mna apha phakathi andifuna uklina intakumba. Ndithetha into eselwa eliyeza. Not umadubhula ni. Kayi kuthanda udlala nto serious. Ufuna uba nemali wedwa wena. Ufuna ndiphelele kule one yemfene. Kayenze mhlobo kandixelele uyisebenzisayo into omnganam. Uzandishiya ndizawubetha zibe ntathu ubethe 4 ke wena. Madubhula. Full glass. Stipet. Remember, full glass madubhula. Stipet. If ufuna uzume imfene ezininzi, full glass madubhula. Remember, stipet. Stipet.